Hello hawi le hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram chung i kahdohnak thawngpang bultan thawngpang tawite pakhat in ka rak chim ṭhan ta lai. I tuni ka chim dingmi hi nihin zing ah a cangmi si. Thawngpang thar te breaking news bantuk a si. Nan hawile hna nih thei cio hna seh ti nan duh si ahcun a share zong kha rak share khawh a si ti kha a hmaisa bik ah vun chim ka duhmi si. Nihin zing November thla ni 17 zinglei deika ah khan KNLA le BPLA le an hawile PDF ṭangrual phu fonh hna nih Pekhutai Suicin Myone ah a ummi Kawl ralhrang sakhan pakhat kha an luhhnawh i an kah ciammam i caan tawite chung suimilam sorry minute 20 hrawnghrang chung te an kah hna hnuah cu sakhan cu tluang tein an lak kho i a chungah ummi hriamnam vialte an lak dih hnuah cu sakhan cu mei in an khanghtak dih tiah theih a si. I tutan kahdohnak ah hin Kawl ralkap lei kha pazeizat dah a thi i pazeizat dah hliam a tuar timi kha atu tiang ah hin kan thei kho rih lo. Zeicahti si ahcun atu hi developing news a si caah kha pawl kha fiang tein theih khawhmi um rih lo i kan theih khawh a si ahcun a hnu deuh zongah thawng fiang deuh chim khawh zong kha kan rak i zuam ṭhan te lai. I tutan kahdohnak ah hin mipi ralkap hna nih hriamnam zeimawzat an lak i cu an lakmi hna cu a tawinak in ka vun chim si ahcun 60 mm kuan kha 52 an lak i cun drone jammer pakhat an lak chih i RPG lung 22 cun kuthlonh bom kha 20 le kuanfang 1200 renglo kha tutan ah an lak khawhmi si. Cu lengah cun ralkap nih an hmanmi thilri dang tete zong kha an lakmi kha tampi um rih nain kha pawl kha cu a detail in vun langhter kha a har deuh lai caah kha pawl kha cu vun um ko sehlaw a biapi deuhmi lawng kha ka rak langhter ko lai. I tutan kahdohnak nih hin fiang tein a langhtermi cu Kawl ralkap lei khi an moral a dawng tuk hringhran cang i raltuk duhnak lungthin an ngeih lo zia kha hi nih hin fiang tein a langhter. Zeicahti si ahcun sakhan ngan pakhat a si vemi kha minute 20 chung te lawngah a dihlak in lak khawh dih timi kha zeitihmanh in a fawi lomi le a si kho lomi zong a si. I a chungah a ummi ralhrang pawl nih khan thih ngamh nun ngamh in biatak tein ṭang ve hna sehlaw nikhat chung hmanh ah fawi tein lak khawh lo dingmi sakhan ngan pakhat kha minute 20 chungah mipi ralkap hna nih an lakmi hmuh tikah hin ralkap lei kha an moral a tla ngaingai cang i raltuk duhnak lungthin an ngei hrimhrim ti lo ti kha fiang tein hmuh khawh a si ti kha hika hin vun langhter ka duhmi si. Cu vial cu tuni ah kan chim khawhmi news cu si ko sehlaw zanlei sang deuh ah thawngpang a dangdang hna um si ahcun chim khawh zong kan rak i zuam ṭhan te lai. A zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.